täis valge daamiga sai kokku, mitte nagu mingisuguse jutuga. Nad olid seal ööbisid öösel. Ta oli esi, seal oli niimoodi, et siis aegruum aegustati ära ja nad olid kõik seal külmud paigale nagu. Ja siis see valge daam läks ühe tüdruku juurde sinna. Ja selle tüdruku, no ütleme nii, see on väga, ei see, mis juhtus selle tüdrukuga järgmine hommik, mis ta teada sai, see info kogu rivistuse eest on teoreeridel öeldi. Paralleelselt sama, no see on tõestatav, seda kuulis pealt 50 inimest, jumala hoiaks. Ma räägin siis... Ma käin valget daamil, kõrelt absurd... Mitte ma räägin mingist helkivast juginast, ma räägin asjast ja pärast peale seda tõestati, et päris elust inimene on... No see asi, mis uudis tuli, see ei ole niimoodi, et see on paberite peal kirjas, no. Ei ole aga ma nagu nii jõuks või jamps. See pole jamps, no. Nüüd tuleb mõelda, kas see oli loodud valitsuse poolt, et mingi musta maagi asi, et need sinna tõmmata vangi. Või mis see projekt oli? Kuradi spioonid ja kuradi... Ei mina. Ei mina.